Alore un salût par furlan di Fogolâr Politic Europa Aquileiensis, par chest finâl di partide che si presente in fin di setemane, domenie ai 16, lunis ai 17 di Avrîl dal 2023, cu la balotazion comunâl a Udin pal puest di sindic di cheste citât, che a son, che si contindin il professôr Pietro Fontanini di une bande e il professôr di chê altre Alberto Felice De Toni. Fogolâr Politic Europa Aquileiensis, al prin zîr, al prin turni, al veve poiât il candidât sindic Marchiol, che al puarte indevant, figure valide che puarte indevant di 5 agns in ca une interessante mobilitazion di citadins che clame un guviar diferent di cheste citât, che nus semee in cualchi mût ai nestris intindiments di passe 30 agns. Di Marchiol o jerin cunvints, o restìn cunvints, nus semee persone competente, in plui di persone afabile, gjentîl, insome, rispetose dal citadin. Vevin condividût cun lui un pat, dîs prime des votazions, un pat che, insome, al è sfumât, al è smamît, al è sparît un pôc te campagne, intant de campagne eletorâl, dai confronts, insome, dal nestri, ma insome, un pat seri su trê ponts, su trê cantins, cantins che a rapresentin un pôc la bataie di chest nestri moviment fogolarist in chescj passe 30 agns. E noaltris alore, tant par ricuardâ, o volevin e o volìn un Udin popul, duncje un Udin comunitât, une comunitât di tornâ a fâle, di tornâ a fâle su des lidrîs e di tornâ a fâle par dâi un avignî. Ma par dut chest e covente ancje une struture, un implant. Alore o volìn un Udin a spics, une riforme, si dîs radiâl, no? Dai cuartîrs di Udin, che sigûr e valorizi lis identitâts des periferiis, des frazions, ma ancje lis lei, lis coleghi cui cuartîrs storics dal centri, no? Eco, par un cjalâ indevant che nol dismentei ce che al è stât. E o volìn un Udin popul che al conte. Duncje, un popul che al conte al vûl dî assembleis di popul, assembleis popolârs di citadins che a deliberin, che a votin, che a decidin. No oligarchiis, no chei cuatri nomenâts dal sindic, come tai cuartîrs di Udin di cumò, o corporazions, clapis di associazions che son nome lôr i brâfs, nome lôr a rapresentin in cualchi mût il citadin. E o volevin un Udin popul che al conti intune citât che conti. E alore che conti no dome te misure furlane, tant cjacarade, tant nomenade, no? Eco, ancje vierte al mont, ma un Udin che al conti ancje suntune scene internazionâl, cuntune funzion atrative, culturâl e politiche par par Mitteleurope, par Mitteleurope, par une Mitteleurope che e je un pôc a remengo, e je un pôc smamide, pierdude, no à nuie di ce che e jere la sô grande civiltât, un pôc sbandade, eco, un pôc sbandade tal dì di vuê. E alore l'idee di tornâ cussì su lis olmis di ce che e je stade la grande Aquilee, no? La grande Aquilee, mari di Udin, mari di Udin, e impuartance internazionâl, riflès, motôr internazionâl di civiltât, di culture, cuindi de barbaritât, insome, no sarès un discors di butâlu vie. E Marchiol, insome, al à vût un biel risultât ta chest prin zîr des votazions di Udin, però, insome, cumò si va in balotazion, in balotazion chi di Udin a àn puartât De Toni e Fontanini e Marchiol al è stât puartât a sielzi di metisi cun De Toni, nuie ce dî, nuie ce dî. Fogolâr Politic, alore, al à pensât di domandâi a De Toni, domandâi a De Toni, e ben, lis stessis garanziis di condivision, insome, di cunvigne su chei trê ponts di program che za Marchiol al veve firmât. Insome, incuintri, alore, le sere, vilie di Pasche, a Sante Sabide, no? In bord di Puscuelli, te cort Tritoni, si sin cjatâts, alore, al jere De Toni, al jere Marchiol, le professoresse D'Aronco, e cun me, e ducj i doi dal diretîf, no? Di Fogolâr Politic. Un incuintri di Dio nus vuardi. Di Dio nus vuardi pe ande e di Dio nus vuardi pai contignûts. Parcè che alore, matine di Pasche, la dì dopo, buinore, il sotscrit al mandave uficiâl une note di roture des tratativis, cun scrit inopportuno ogni procedere. No? E alore sì, sì, confermade la stime par Marchiol che o varessin gust di viodilu indevant, insome, tal avignî, tal avignî politic, tal avignî di costruzion dal nestri Udin. E però, sì, cumò Fogolâr Politic nol pò lâ cussì cun fortune contrarie, eco, disìn cussì, e clamâ la int, indreçâ la int a votâ di une bande o di chê altre. No, no vin a chest pont, propit no vin lis basis, no? La cuestion de cortesie, la cuestion dal scoltâ, la cuestion dal rispiet dal citadin. Eco, noatris, che pûr lu vin ancje contestât, o vin savût ricognossi al sindic, al ex, al za sindic Honsell, il fat di jessi stât un, si dîs, interlocutôr, un riferiment, un che al scoltave cun rispiet i citadins, la societât civîl, chê vere, chê vere, no? Eco, no i baracons, i baracons istituzionâi, culturâi, istituzionâi, centris di podê che a messedin i bêçs publics, no, al rispietave, no? Al rispietave il citadin, al scoltave il citadin, po al faseve ce che al crodeve, naturalmentri, però al scoltave cun rispiet il citadin. E alore vin volût cirîlu, sin lâts a cirîlu ancje in chestis elezions, no pal comun, elezions regjonâls, sin lâts a cirîlu, e o vin volût premiâlu, o vin volût ricuardâsi cheste sô rare virtût, rare virtût par un politic nestri dal dì di vuê, che propit di scoltâ cun rispiet, cun atenzion e considerazion lis istanziis dal citadin. E bon, ma alore se nô si sin lâts a cirî Honsell par si sin ricuardâts di lui, che pôcs si ricuardin, si sin ricuardâts di lui propit pal fat de cortesie, no podìn migo cumò clamâ i udinês a votâ la scortesie, la malecreance, e mi fermi li, parcè che no i voi di lâ plui in là. No podìn clamâ i udinês a votâ la malecreance. No, eco. E alore che a votin, che a votin, che a votin cun cussience. Che a votin, che a votin ce che ur pâr il man cul piês, a lôr discrezion, che, insome, a chest pont, veramenti, no? Si clame porton ma no paron, o al contrari, ce maniere che vin voie di metile. E salacor si tornarìn a viodi ca di 5 agns, a ripeti, a tornâ a dî lis stessis robis, no fatis, no fatis, ancjemò di fâsi, no? Sperìn però, sperìn però in chê volte magari di sei plui fuarts, plui fuarts di cumò e di no sei nome, che però al è tant. Un piçul, no? Un piçul si dîs ago della bilancia par talian, un pôc l'element che al decît, no? L'element che a la fin al decît, par une butade di vôts, cui che al sarà il sindic di Udin, parcè che ricuardìnsi che si devente sindics di Udin no par miârs, ma par cualchi centenâr di vôts di diference. E alore al vûl dî che il piçul, il piçul come che o sin nô, par esempli, piçul come che o sin nô, ancje se o vin passe 30 agns di storie, di storie di moviment citadin, di piçul come che o sin nô, e il piçul al incît. Eco, bon, une magre, forsi, però impuartante sodisfazion, che su chê i politics a varessin di resonâ, di resonâ parsore. A ogni mût, sì, no si tire sù un dissest, e o varìn propit di viodi come che e va a finî cul nestri Udin. Maman!